Dzisiaj w programie gościmy znanego, sławnego rybniczanina, aktora pana Józefa Poloka. Właśnie, Józku, znanego czy nieznanego? Trzeba przedstawiać czy nie trzeba? Jak myślisz? Myślę, że tak. Ludzie, jeśli mnie znają, to akurat nie zawsze z tej strony, z której chciałbym być znany, czyli z serialu Święta Wojna, a tam jestem popularny. W szkole teatralnej mówiono, że popularna jest herbata, popularne są papierosy, a człowiek poważny powinien być znany co najmniej. Ja znany nie jestem, ja niestety jestem popularny. Nie jesteś popularny. No ja, prawdę mówiąc tak, ja jak najbardziej kojarzę przede wszystkim ciebie z serialu Święta Wojna. A powiedz mi, co robisz na co dzień? Czym zajmujesz się w życiu powszednim? No w życiu powszednim, jak to pięknie powiedziałaś, jestem oczywiście aktorem i to jest mój zawód wyuczony i zawód, który chciałbym wykonywać, ale różnie to jest w dzisiejszych czasach. Ale w dzisiejszych czasach jest normalnie. Pozycja aktora, który nie gra w teatrze, a takim jestem aktorem, polega na tym, że artystą się bywa, a normalnie jeszcze żyje się z czego innego. Zajmuję się działalnością gospodarczą, po prostu zarabiam na jakoś tam w miarę uczciwie, na uczciwe i dobre życie, a aktorem jestem na estradzie, w programach telewizyjnych, niekoniecznie tylko w serialu Święta Wojna, ale prowadzę Śląskie Laby, już tak etatowo prowadzę wiele większych i mniejszych spotkań, kabaretonów itd., itd. Jesteś aktorem i to nie młodym, sądząc po kolorze włosów. Opowiedz nam trochę o swojej drodze aktorskiej, o swojej drodze życiowej. No więc zaczęła się moja droga aktorska wiele lat temu. Szkoła teatralna, jak każdy porządny aktor, notabene w serialu Święta Wojna jestem jedynym wykształconym aktorem z tych, którzy grają główne role, ale to tylko mi pomaga oczywiście, bo taką pewną estymą się aktorów prawdziwych, z estymą się traktuje. Więc szkoła teatralna skończyłem w 1982 roku, w fatalnym czasie dla aktorów, ponieważ był wtedy bojkot telewizji i wszystkie plany zaistnienia w telewizji, w filmach niestety musiałem odłożyć na później. Było to niemożliwe ze względu na sytuację polityczną, no i oczywiście na moje przekonania ówczesne, które nie pozwalały mi grać w filmie ani występować w telewizji. Zacząłem więc w Teatrze Rozrywki w Chorzowie jako aktor śpiewający, tańczący. To straszne określenie jest. Aktor śpiewający to jest tak jak górnik kopiący węgiel. Po prostu nie wszyscy aktorzy tańczą, śpiewają, więc jak się mówi aktor śpiewający, to zaraz jest coś takiego podejrzanego w tym. Potem tu zdziwię Ciebie i wielu widzów pewnie. Przez 5 lat byłem członkiem Kapeli Czerniakowskiej w Warszawie, która później zmieniła nazwę na Kapelę Warszawską w związku z rozłamem. Do dzisiaj bardzo znaną. Stasiek Wielanek to znany warszawski bard, wielka postać w Warszawie, pieśniarz taki, amator, ale pięknie to robiący. Potem była chwila przerwy, ponieważ była zmiana ustroju i postanowiłem założyć firmę handlową. Jak mówi moja mama, ty synek patrz z czego żyjesz. Także przez chwilę popatrzyłem z czego będę żył i wróciłem do aktorstwa bardzo szybko i jako zupełny amator w gronie amatorów wystartowałem w konkursie Telewizji Katowice na prowadzących w Gwarze Śląskiej koncert życzeń, regionalny koncert życzeń. Dopiero po mojej prezentacji, a było 400 osób, wybrano 2 pary, więc dopiero po mojej prezentacji realizatorzy zorientowali się, że coś ze mną nie jest w porządku. Poproszono mnie do reżyserki i zapytano, kim ja właściwie jestem, bo coś tak za bardzo profesjonalnie do tego podchodzę. Wtedy dopiero się przedstawiłem, że jestem aktorem. Wtedy zaraz sobie przypomniano o mnie, że przecież w Telewizji Katowice jako aktor music hallu wówczas, czyli tego Teatru Rozrywki w Chorzowie, występowałem. No i tak zaczęła się przygoda z telewizją. Najpierw ten koncert życzeń, bardzo fajny, ale nic nie trwa wiecznie. Potem programy Michała Smolorza i Wojciecha Sarnowicza, Wesoło, czyli smutno. Najpierw jeszcze opowieści Erwina Respondka. No a potem wiele innych programów. Potem Święta Wojna, dużo występów na estradzie. No i tak się już to do dzisiaj kręci. Józku, ponieważ zrywa się nam tutaj wiatr, zaczyna padać, powiedz mi, gdzie wybierasz się na wakacje?
No więc na temat bardzo pytanie. Wybieram się na wakacje tam, gdzie jest mało wiatru, nie ma deszczu, nie ma w ogóle chmur. Już zaczyna naprawdę padać, uciekamy, więc myślę jakaś Chorwacja w najlepszym wypadku. To przepiękny kraj, wszystkich zapraszam do Chorwacji. Tam się pije proszek, dziki kraj. Uciekamy. Dziękuję. A ja dziękuję bardzo za rozmowę i rzeczywiście zbieramy się, bo zaczyna padać. Dziękuję. Klub Filmu Niezależnego. Filmy śląskie i nie tylko. Zasubskrybuj nasz kanał na YouTube i zaobserwuj na Facebooku.